Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Alhamdulillah seperti biasa berjumpa lagi kita di channel yang serba simpel dan apa adanya, yaitu channel Malaysian Respon. Channel yang mengupas berbagai isu dengan penuh kesederhanaan. Okey, sorry tuan-tuan kalau saya terpaksa pakai face mask. Bukan setakat mau tunjuk semangat patriotisme dan membuktikan kecintaan kita terhadap negara kita Malaysia, tetapi ia juga berfungsi untuk orang bilang menebat suara yang mungkin audionya kurang baik. Jadi saudara-saudara, pada kali ini sekali lagi saya mengimbau salah satu konten yang pernah saya lancarkan dulu, yaitu mengenai salah tanggapan terhadap tawi-tawi. Ya, tidak kisahlah tempatnya atau orangnya. Bagaimanapun suka saya ingatkan di sini bahawa orang-orang yang memberi tohmahan berkenaan bukanlah terdiri daripada kelompok tertentu, dari pertubuhan tertentu, parti tertentu, ataupun suku etnik tertentu. Tapi saya kuat merasakan mereka adalah orang perseorangan yang bersifat nakal dan mempunyai tujuan-tujuan yang tidaklah terlalu buruk, tetapi mereka tidak memikirkan tentang akibat daripada tohmahan mereka. Ini biasa kita lihat di media-media sosial yang ada hubung kait dengan parti-parti politik. Jadi terbawa-bawa lah orang cakap orang-orang yang berasal dari tawi-tawi yang kononnya dianggap mendukung ataupun berada di belakang parti politik tertentu. Jadi saya di sini tidak akan mengupasnya dari sudut politik saudara-saudara, tapi lebih daripada semangat saya sebagai seorang yang berketurunan dari tawi-tawi. Saya dilahirkan pada tahun 1975 di Hospital Queen Elizabeth, bukan di London tapi di KK, ya. Tetapi kedua orang tua saya akui memang berasal daripada Kepulauan Tawi-Tawi. Ayah saya dilahirkan di di Pulau Mantabuan, tepatnya di Kampung Lakit, manakala ibu saya dilahirkan di Pamasan, di Sikubung. Kedua-duanya berada di distrik number 5 of Tawi-Tawi. Jadi saudara-saudara, ini tidak pula bermakna saya bukanlah seorang yang cintakan negara saya. Tetapi dalam video ini, untuk menunjukkan bahawa tanggapan berkenaan sebenarnya salah dan tidak patut diamalkan, saya akan memberi contoh. Jadi terpulanglah kepada saudara-saudara berkenaan, mau dengar atau tidak, mau percaya atau tidak, mau masukkan di kepala atau tidak. Saya berikan contoh per etnik yang ada di Sabah, supaya saudara-saudara merasakan bahawa adalah salah untuk menuding jari kepada kami. Okey, kita ambil contoh etnik yang pertama, yang bukan berasal daripada Sabah, ya. Kerana saudara-saudara menganggap kami tidak berasal dari Sabah, maka mari saya kupas bahawa di Sabah tidak semua etniknya berasal dari bumi Sabah. Ada yang berasal dari bahagian-bahagian lain di dunia. Jadi mari kita ambil satu persatu. Yang pertama sekali yang paling ramai. Di Sabah, suku etnik Cina terdiri daripada dua suku bangsa. Yang pertama Cantonese yang berasal dari Guangdong ataupun Guangzhou. Yang kedua adalah orang-orang Hakka yang berasal dari Pulau Hainan. Jadi saya mau tanya saudara-saudara, di antara kami orang yang berketurunan Tawi-Tawi dengan saudara-saudara kita daripada etnik Cina, siapa yang datang dulu ke Sabah? Siapa yang datang dulu ke Sabah? Tidak dapat dipastikan tahun berapa, tapi saya rasa yang lebih datang duluan sudah pastilah kami. Karena kami lebih dekat. Kita tengok pula jarak. Di antara Tawi-Tawi dengan tanah besar Cina ataupun Hong Kong itu sendiri, siapa yang lebih dekat? Jarak di antara pulau terdekat, kita jangan ambil Kepulauan Spratly, ya, tapi kita ambil Cina, kepulauan daripada tanah besar Cina, sama ada Pulau Hainan atau pulau-pulau di selatan. Yang paling dekat ke Sabah adalah sejauh 1.800 km. Sedangkan Tawi-Tawi, kalau kita lihat daripada Pulau Bakungan besar dan Pulau Bakungan kecil, yang mempunyai etnik minoritas seperti kami, di Sandakan sana jaraknya hanyalah 400 meter. 400 meter boleh berenang saudara-saudara. Jadi nampak kedekatan dia. Jadi apa masalahnya? Siapa datang dulu pun sudah tidak dapat dipastikan. Jarak pun kita tidak boleh jadikan orang cakap ini sebagai ukuran. Jasa kepada negeri Sabah sama-sama. Etnik Cina ada jasa daripada ekonomi. Mungkin memulakan perniagaan yang besar-besar. Begitu juga orang daripada bahagian Tawi-Tawi. Ada juga yang menyumbang kepada pembangunan ekonomi Sabah, terutama membangunkan beberapa infrastruktur penting. Ini betul saudara-saudara, saya tidak reka-reka, kamu boleh cek sendiri. Okey, yang kedua sumbangan dari segi politik. Kemerdekaan negeri Sabah, perjuangan semasa menentang penjajah. Ingat lagi Albert Kwok, pahlawan Cina, begitu juga dari Tawi-Tawi. Ada Datuk Paduka Mat Saleh yang berketurunan Suluk. Ada pula
Lieutenant Colonel Imam Marzukin Al-Ahad, pahlawan besar kita yang pernah berjuang menentang pendudukan Jepun, juga berasal daripada Mantabuan, sama seperti ayah saya, satu pulau. Jadi nampak saudara-saudara, itu sumbangan dan perbandingan dengan etnik Cina. Jadi salahlah kalau kita bandingkan antara kedua etnik ini bahwa ada yang tidak betul dan ada yang betul. Kemudian kita ambil saudara-saudara kita daripada etnik Bugis, Bolongan dan sebagainya, Banjar yang berasal daripada Indonesia. Siapa yang masuk dulu ke Sabah? Tidak ada rekod menunjukkan siapa yang masuk dulu. Mungkin ada orang Tawi-Tawi masuk dulu, mungkin ada saudara-saudara Bugis kita yang masuk dulu. Tetapi dua-duanya berasal daripada luar Sabah. Kalau kita tengok jarak sekali lagi, mana lebih dekat? Kepulauan Tawi-Tawi atau Kepulauan Sulawesi? Nah, kita tahu sendirilah jawabannya. Kalau kita ambil Kepulauan Sebatik, mungkin lebih dekat lagi lah Pulau Sebatik. Tidak ada orang cakap jarak. Dia punya sempadan mentali saja. Tapi sama juga kedekatannya. Dari segi sumbangan, kita pun tahu sumbangan saudara-saudara Bugis kita dari segi ekonomi pun banyak juga. Dari segi politik ada juga. Jadi apa perbandingannya? Kemudian kita tahu di Sabah suku etnik Pakistan, rekan-rekan kita daripada etnik Pakistan, ya banyak sekarang ini yang menjawab jawatan-jawatan penting di mana-mana bahagian di negeri Sabah, sama ada dalam kerajaan atau parti-parti politik. Nah, siapa yang masuk Sabah dulu? Orang Tawi-Tawi ke orang Pakistan? Sekali lagi kita tidak tahu jawabannya secara tepat. Tetapi dua-duanya pun masuk daripada luar. Jarak, ya ini saya tidak payah cerita. Jarak daripada negara Pakistan ke negeri kita Sabah sangat-sangat jauh. Tetapi kenapa yang di Tawi-Tawi dipersoalkan, kenapa di Pakistan tidak? Nampak kan? Oke lah, kalau jarak yang jauh jadi persoalan, kita ambil yang dekat. Suku etnik Brunei. Suku etnik Brunei memang dilahirkan di Sabah, berasal daripada bumi Sabah. Tapi sangat sinonim dengan negara jiran kita, yaitu negara Brunei Darussalam. Sehingga ada yang beranggapan saudara-saudara kita pada etnik Brunei ini berasal dari Brunei. Ini salah, tapi tidak apalah, kita jadikan contoh. Siapa yang masuk dulu ke Sabah? Ini jawabannya sangat ringkas lah. Mungkin orang Brunei, sebab mereka sudah berada di dalam negeri Sabah. Tetapi kenapa tidak dipersoalkan pula jika ada yang berasal daripada negara Brunei Darussalam? Hal ini mungkin tidak mungkinlah, sebab orang negara Brunei mungkin datang jadi pelancong. Jadi nampak saudara-saudara, banyak contoh-contoh yang menunjukkan bahwa suku etnik ini tidak semestinya siapa yang datang dulu, siapa ada sumbangan. Yang namanya orang Sabah sudah menjadi warga negara Malaysia, maka sama-samalah kita bangun negeri kita. Tidak payahlah wujudkan sentimen yang bodoh-bodoh macam ini, saudara-saudara. Tidak ada manfaatnya. Ya, rasa kecintaan, rasa kekitaan, rasa ingin berjasa dan berbakti kepada negeri itu harus ada di sanubari kita semua. Jadi sampai di sini saja, tidak payahlah saya cakap orang bilang ini mengambil terlalu banyak contoh. Cukup contoh-contoh besar tadi, mudah-mudahan boleh kita cernakan. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam bishawab.